Kapitan natin damag pa iti unag ti pagilyan umabot iti 16.11 billion pesos iti pakabuklan nga pondo nga inruwar ti gobyerno para ti benepisyo dagiti healthcare workers. Kinunan ni DOH Secretary Francisco Duque III aganay 79,000 iti nakaawatan ti special race allowance wenno ti SRA as of November 16. Aganay 94 million iti balor nga dagiti dagitoy tapno mabayadan iti SRA iti naso nga bilang dagiti health care workers. Iti sabali nga bangir kadapay iti 635 million pesos iti pakabuklang nga balor dagiti naiyayawaten iti 27,000 para iti compensation claims. Ay as of 12 p.m. ngayong araw, nasa 16.11 billion na ang kabuuan pondo na naipamahagi po natin sa ating po mga healthcare workers para sa kanilang benepisyo mula sa Bayanihan 1 and 2. At mula sa nasabing halaga, 924.98 million na ang naibigay sa 79,662 eligible healthcare workers na kabilang sa batch 3 and 4 para sa kanilang SRA, Special Risk Allowance. Samantala, 635.81 million naman ang naipamahagi sa 27,066 na aplikante para sa sickness and death compensation claims. Asahan, patuloy na ipamamahagi ng inyo pong DOH ang ating pong ang natitiral na pondong nakalaan para sa SRA batches 3 and 4.